Noas in curtzu bintotu de su mese martzu de su duamilla e dexaseti. Isbarcu disterraus. Sa banda operativa de sa Guàrdia de Finàntzia at bistu a unus cantu chilòmetrus de sa costera de Cabu Teulada una barchitedda cun aintru oto algerinus deretu conca a sa costera sarda. In su logu ant mandau a una patrùllia de sa Pampa Grogu chi at sucùrriu a is algerinus. A is otu personis nci ddas ant lòmpias finas a su portu canali de Casteddu. Cumenti ddus ant identificaus e averiguau is cunditzionis de saludi nci ddus ant tramudaus in is tzentrus de arricida. Dibata Aias. Ariseru ddu at istau una mobilitatzioni de is dipendentis Aias ananti su tzentru de assistèntzia italiana a ispàsticus de Cortoghiana. Funt unus cantu is educadoris chi ant incumentzau s'isciòperu de su fàmini, sighendi s'esempru de su dipendenti Aias Antoneddu Repetto, chi at incumentzau s'isciòperu una dexi dis a oi. Is motivus de sa chèscia nca funt is noi mesis de stipèndiu in ritardu. S'Aias at ordenau a is traballadoris in isciòperu de su fàmini de comunicai sa càusa de sa chèscia in forma iscrita a sa responsàbili de su tzentru de pertenèntzia e ddis at proibiu de si ponni a traballai. A parri de sa dirigèntzia ddoe at bisòngiu de unu tzertificu mèdicu po cunfirmai de essi idòneos de fìsicu e de conca po torrai a traballai, si e candu is dipendentis detzidint de ddoi torrai. Genitoris contra servìtziu refetòriu. Genitoris arrennegaus in Bidda Massaja contras a su servìtziu de refetzioni iscolanu. Is genitoris si chèsciant po unus cantu problemas, pani a fragu lègiu, oràrius e produtus chi no arrespetant s'apaltu. Sa chèscia si nd'at pesau custu mengianu a pustis chi cenàbura passau in sa supa serbia a is pipius de s'iscola materna elementari ddoi ant agatau baballoteddus. In s'àula de su Cunsillu de su Comunu, sa dita apaltadora de su servìtziu paris a sa biòloga de sa sienda s'ant atobiau in un'assemblea pùblica paris a is genitoris e a s'assessori a sa pùblica istrutzioni de su Comunu. Contributus a trasmitidoras localis. Su senadori de su PD Silviu Lai in un'annotu at afirmau chi s'arregulamentu nou po disciplinai is contributus a is trasmitidoras televisivas e radiofònicas de su logu ddoi cabint noas positivas meda ma chi lassant unas cantu dudas subra sa cantidadi de is arresursas chi ant a essi destinadas a is impresas de sa banda in regionis innui ddoi at una crisi econòmica forti. Si ponit in pensamentu su de sterri una graduatòria ùnica natzionali ca diat a podi penalizai in manera grai unas cantu realidadis de su logu. Pedeus a su Governu, at ispricau su senadori Silviu Lai, de avalorai cun incuru mannu s'impatu de custas noas ca una redùsida o, benimindi, una firmada de is benefìtzius diat a podi sinnificai morti dereta de siendas e impresas de sa banda.